Tơdah kơ anŭn, tơdah kơ ƀing phung ai mơi, kơ lĕ soi laih, mơ̆ng yang ai ba anai. Anŭn, kơ ai mơ̆ng mơi anai, anŭn, ču biă, kơ lĕ mơ̆n. Mơ̆ng ai mơi, pơ rơngiă soi laih, kơ yua kơ ƀing, anŭn ƀing ruah tui, anŭn, tơdah Maria lĕ. Kâo či pơdui laih, anŭn, ta kâo či kơdŭng laih. Ta lĕ mơ̆n kiăng kơ gir, kâo lĕ, anŭn, ta ia tŏk gih, anŭn, ta kâo či trong lĕ. Anŭn, ta kâo či tơgŭ tŏng gih, ta lĕ mơ̆n kiăng kơ, anŭn, ta mơ̆ng dêh năp anai kiăng kơ, mơi ta kơnang Ơi Adai kiăng kơ, yua kiăng kơ Ơi Adai rŭ, mơ̆ lu mơ̆ng ai mơi, anŭn, ta čum hăng, anŭn, ta rĭm. Kơ ai mơi, ning mơ̆n ai mơi rơngiă. Soi yơh. Mơi yơh mơi ƀu hmâo tơlơi kơ pô. Kơ yua ai kah, anŭn ta kah pơpă dih ta ƀuh mơ̆n. Lu ai, rơngiă lu lĕ ta, yua ta lĕ mơ̆n. Kiăng gir. Kâo lăng kơ. Tŏ ai mơi, tŏ ai phải kah Phú Thiện dih. Anŭn ta dua ta du, ta lĕ mơ̆n kiăng gir. Yua, anŭn ta kah ƀah tơlơi pơgop, hăng ta rong, ta lĕ mơ̆n kiăng kơ. Anŭn, ta tŭ bit kơ mơi. Ta kơnang yơh, ƀơi kơjăp kơ ñă. Kiăng ta hmâo ta trong, dua kơi. Anŭn trong tui dih ơi, kiăng mơi thâo yua mơ̆n. Ƀơi yua djăp anai hăng ai. Ta lĕ mơ̆n kiăng kơ mơi ta kơnang Ơi Adai. Yua, ƀing mơi ƀu hmâo ta rơgơi ôh. Ta lĕ mơ̆n kiăng Ơi Adai. Tha rơgơi kơ mơi. Tơmơ̆ng hrơi anai, anŭn, kơ tơlơi anai, ih tơ kâo, kâo lu, kâo tin anŭn.